Sellel näitusel siin Telliskivi loomelinnakus Vaalgaleriis ma vaatan, nuusutan ja maitsen taimi. Kummardan nende ees tagurpidi ja kukutan ennast selge ees lahtiste silmadega sügaviku nagu akvalangist. Ma sukeldun all ilma, ürgvete mullide vahele, juurestikesse ja algsete mustrite peegeldustesse. Ürgvesi on sama soe kui ma ise. See on selline tunne, nagu ma sukelduks ise enda sisse. Selleks, et näidata teile õrna ja ilusa tallilma. Ei ole mingisugust õuduste koobast ega põrgut. Elüüsionis põimuva taimede juured, seeneniidistikega, kõik kasvab üksteisest läbi, imetakse üksteise elumahlasid, münditakse neist suhtlus- ja vahetusvõrgustike, kõik mullitab ja kõduneb aeg luubis. Surm tõlgitakse sünniks ja luditakse eluringi tagasi. All ilm on pikk lahtiste silmadega suudlus ja maapealsete mõnude köök. Niiske ja kohev nagu platsenta, vette lahustunud emaplaat.